Sevgili dostlarımız, bizden 7 kat hızlı yaşlanıyor. Peki yaşlandıkça onları bekleyen en büyük sorunlar neler ve bilim dünyası ne yapıyor? Yaşlılıkta en büyük 3 tehlike, kanser, böbrek yetmezliği ve hayvan demansı. Ancak bilim insanları, kaliteli ve uzun ömür için 3 kritik çözüm buldu. Çözüm 1, hücre koruması. Omega-3 ve antioksidanlarla zenginleştirilmiş özel diyetlerle hücre hasarını yavaşlatın. Çözüm 2, erken uyarı sistemi. Biyolojik belirteçler sayesinde, hastalıkları belirtiler ortaya çıkmadan aylar önce rutin kan tahlilleriyle yakalayın. Çözüm 3, zihinsel egzersiz. Ödüllü zeka oyunları ve yeni komutlarla nörolojik stimülasyon sağlayarak bilişsel gerilemeyi geciktirin. Unutmayın, iyi beslenme, erken teşhis ve zihinsel aktivite, en iyi dostunuzun sizinle daha uzun ve mutlu kalmasını sağlayacaktır. Sizin kediniz veya köpeğiniz kaç yaşında? Yorumlarda bize anlatın.